Seguramente. Trek weer Haraldsson aan de kolijn. Nou, staan verder Matamai in. Sjömarka Madur á síðustu leiktíð. Kópavöðunum bregðum nú HK 2. Stundarfjórðungur eftir hér á Óriko vellinum. Haukur Páll. Það skallar Felix út af. Og það var hann. Sjáðum við sendingunni hérna yfir. Hún hittar á ónákvæm hjá honum. Guðan Erdir hér en Kristinn Freyr til reynsfjörna þarna. Kristinn Freyr og Birgir Már en það mætir ekki boltanum. Fyrir svo fyrir til þarna. Síðasta tíma fyrir í sjötta sæti, vorum við í fjóra sæti þegar að komið í efri hlutana í úrslita keppnina. Fyrta sæti, nefn býður nú ekki að kemur frábær undirbúningur á Guðmundum. Hatta í Tryggvason er að koma að Valsmanum yfir hér. Þetta er búið að líka í loftinu, það er eins og að sé bara verulega dregið af eyjamönnum. Svo hérna hlaupið inn fyrir, þetta er engin ástæða. Tryggvi Hrafn gerir þetta listilega vel, frábær sendingarnir inn fyrir. Og Tryggvi Hrafn laumar boltanum hann á fjallstöngina sem að Guðmundur Andri Tryggvason er. Og hann kemur Valsmönnum yfir. Pappinn, hans smelti í 19 mörg á sínu tíma í dreigju Íbjöfald. Eins og Andri Rúnar, en Guðmundur Andri í hér í kvöld. Það er bara eitt væri til að koma Valsmönnum yfir. Valur 2, Íbjöfald 1.